Yiwwas i kun-d-ɣriɣ ass-a bac ad neḥku f kra lɛibad ɣɣaren-asen les Algériens. Wellah ar ṣeɛben-iyi. Ndemmeɣ i wass-nni i yeldin Facebook. Lukan ad kum-d-ḥkuɣ d acu xedmen zzi-s, waḥeqq Rebbi ar dayen ad teṭṭixrem ikk deg sinna. Tura inim-iyi-d ma yella ad t-belɛeɣ neɣ ad t-ǧǧeɣ. Aneggar zi-sen yesɛa 10 n les comptes, les faux profils. 40 melyun Algérien, wa yettsinyali wa ma yella ifqeɛ wa yif wayeḍ. Tin ara t-isiparin d umeddakel-is, ad tḥuf amek ara t-ispirati. Aya ẓer tura kečči. Ad k-d-ceyyɛen invitation, mačči d la photo-ines, mačči d isem-is, wa d-yas ad k-yini c'est qui toi. D lɛibad tura wiya. H 24 dinna, ur s-dikuniktin ara, ur ɛeyyun ara, ur gganen ara, ur ttẓallan ara, ad k-qqaren ǧumuɛa mubaraka, ttṣewwiren lmakla, nutni ttɛicen deg yiwet lḥala, wa k-qqaren ala bya. Tellement i d-ɣel ul-nsen, bɣan ad sen-d-ɛelleɣ le bouton j'aime pas. Ṣṣḥab n mumkin netɛerraf, ṣṣḥab viens en privé, ad tɛelleḍ lḥaǧa i lbiɛ, ad d-yas yiwen ad k-yini échange, d lɛebd tura waya. Mazal ur kum-d-nniɣ ara lamir. Tt'ajoutin iberraniyen, ttblukin la famille-nsen. Cceɛb-nni ur sen-ilaq ara lḥaǧa baṭel. Rnan ttkuniktin s le gratuit. Awa, nekki dayen, nekki d-iṣenɛen Facebook-nni, qqleɣ ur ttkuniktiɣ ara. Ad i-ajouti lmadama, ad s-yini prouve-iyi-d kemm i d lmadama. Wa s-yini ceyyeɛ-iyi-d la tuf, neɣ répondi deg la cam. U llant leḥwayeǧ, setḥaɣ ad nehder fell-asent. Ula d lmadamat, qerfɛent tikkelt, ttakrent-d les photos deg Google, neɣ ttakrent-d deg Instagram. Umbeɛd ad tafeḍ tesɛa 5000 les invitations, d iḥellaben ikkel. Ɛad la photo-inem tesɛa ṣṣeḥ, jamais ad kem-idéranger yiwen. Nekki ɛyiɣ, ɛyiɣ, ɛyiɣ zi-sen. Mon meilleur ami.